Halo teman-teman, jumpa lagi dengan Ervinita Noid Channel. Kali ini kita akan belajar mengenal jenis mainan teman-teman. Di sini ada banyak mainan. Ini kita bahas satu persatu nanti teman-teman. Kita coba lihat satu-satu nanti teman-teman mainannya. Kita mulai dari mainan yang di ujung ini teman-teman. Ini namanya mobil pemadam kebakaran. Ini mobil pemadam kebakaran. Jika ada kebakaran, jadi inilah mobil pemadamnya, pemadam apinya. Selanjutnya teman-teman, ini ada mobil polisi. Mobil polisi patroli jalan raya teman-teman. Selanjutnya ini ada mobil mixer atau mobil molen. Wah, keren ini mainannya teman-teman. Ini ada yang kecilnya juga teman-teman. Wow, ini mobil molen. Ini yang kecilnya. Wah, keren ini teman-teman. Selanjutnya ini ada ekskavator. Wah, keren juga ini teman-teman. Ini ada bentuk kecilnya, miniaturnya. Wah, keren ini teman-teman. Mobil selanjutnya adalah mobil ambulans. Ini Yuda Bramajaya, mobil ambulans teman-teman. Ini untuk mengantar orang sakit teman-teman. Selanjutnya ini mobil Hino. Wah, ini adalah mobil dump truck. Wah, ada juga yang kecilnya ini teman-teman. Ini dump truck yang besarnya, ini yang kecilnya. Wow, keren ini mainannya teman-teman. Selanjutnya ada mobil Tayo. Mobil Tayo. Mobil Tayo. Bus Wonderful Indonesia. Bus Tayo. Wow. Ini ada juga yang mobil Tayo kecilnya. Wow, keren ini teman-teman. Mobil Tayo. Itu tadi mainan kita teman-teman. Banyak sekali. Jadi ini mainannya kita bawa pulang nanti teman-teman, untuk kita pakai pada hari-hari selanjutnya. Demikian teman-teman, kita sudah belajar mengenal jenis-jenis mainan, alat transportasi dan lain-lain, alat konstruksi juga. Jadi jangan lupa subscribe demi perkembangan channel ini teman-teman. Terima kasih.